Yes, Lord. Si
esawasela naphakade ukuze asibuye siqhawe. Baba, sibulela Nkosi, sibulela Jehova kwalihlabathi elonakeleyo, kwasibamba ngesandla sakho, singahlukani nababalo bakho, singahlukani nabadla wakho. Esangeni somusa Sinahlala phansi makholwa. Thank you, Jesus. Saodada bonke omama nobhuti ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Singazifaka isithulweni lapha abantu bangade baphume phandle kungekagcwali. Siyazi uba sizaphuma phandle malanga siyivulele igaraji abantu siphathe isithulweni cha kodwa ngoku sisenele ngake sithi sana siyagcinwa no